غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. وقال الشيخ أبو المواهب الشاذلي رحمه الله تعالى: اختلف العلماء أيما أفضل، الذكر سرا أو جهرا. والذي أقول به أن الذكر جهرا أفضل لمن غلبت عليه القوة من أهل البداية. والذكر سرا أفضل لمن غلبت عليه الجمعية من أهل النهاية إلى آخره. Jemaah salat magrib rahimakumullah. Jemaah salat magrib rahimakumullah. Puji dan syukur, puji dan syukur selalu kita haturkan ke hadirat Allah, selalu kita haturkan ke hadirat Allah atas limpahan rahmat kepada kita. Semoga selawat dan salam tercurah selalu ke pangkuan junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga dan sahabat beliau, juga pengikut beliau yang setia ila yaumil qiyamah. Hadirin rahimakumullah. Pada pertemuan kita yang lalu, musannif yang menyusun kitab ini, musannif yang menyusun kitab ini menghimbau kepada kita, menghimbau kepada kita, لا تترك الذكر فإنه عمدة الطريق إلى الله. لا تترك الذكر فإنه عمدة الطريق إلى الله. Jangan sekali-kali kamu itu melupakan zikir. Atau jangan sekali-kali kamu itu melupakan menyebut nama Allah dengan lidah. Boleh juga diartikan, jangan sekali-kali kamu itu melupakan Allah di dalam hatimu. Karena apa? Karena apa? فإن الذكر عمدة الطريق إلى الله تعالى. Karena bahwa berzikir menyebut nama Allah, berzikir menyebut nama Allah, berzikir mengingat keagungan dan kebesaran Allah, umdatut thariq. Jalan yang menyampaikan ilallah, mendapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Mendapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Seluruh rangkaian ibadah kita, baik ibadat atau adat, baik ibadat atau adat, kalau tidak diisi dengan ingat kepada Allah, kalau tidak diisi dengan ingat kepada Allah, tidak akan mendapat keridhaan Allah. Tidak akan mendapat keridhaan Allah. Kenapa? Kenapa? Kita tahu bahwa memasukkan ke dalam surga itu, kita tahu bahwa memasukkan pada hakikat, bukan karena ibadah kita, bukan karena ibadah kita. Tetapi sebenarnya masukkan ke dalam surga itu adalah keridhaan Allah. Itu yang sering kita dengar dalam ungkapan para ulama. Cuma keridhaan Allah itu letaknya dalam taat kepada Allah. Apa pun yang namanya taat kepada Allah, di dalamnya ada keridhaan. Baik taat itu secara hukum fardu atau wajib. Baik taat itu secara hukum sunat. Atau taat kepada Allah itu secara hukum harus. Kalau kita angkat semuanya, ada yang haram, ada yang makruh. Semua hukum yang lima itu tidak akan mencapai atau mendapat keridhaan Allah kalau kita waktu melaksanakan dan meninggalkan lupa kepada Allah. Lalu pada pengajian kita yang lalu, mohon maaf, kalau kita melaksanakan ibadah kepada Allah, tapi kita lupa kepada Allah. Ada sebagian ulama mengatakan percuma, tidak bernilai. Tidak bernilai. Berdasarkan hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal 'atsy." Tidak sedikit orang yang puasa karena kada makan, lapar. Karena kada minum, ya haus. Karena minum, ya haus. Nilai puasanya itu tidak ada, kata Rasulullah. Nilai puasanya tidak ada, kata Rasulullah. Laisa lahu min siyamihi. Tidak ada nilai yang didapatnya dalam menahan makan dan minum itu kecuali kelaparan dan kehausan. Kenapa? Kenapa? Ada contoh yang sangat mendasar. Ada contoh yang sangat mendasar. Orang itu walaupun tuha, nang tuha itu ke atas pada 40, tuha, tuha. Cuma kadangkala kita ni kada merasa tuha, asa anum ha. Padahal umur sudah 50. Atawa lagi nah 60. Kada tuha lagi nitu, tuhi. Ya. Nah, itu. Sekalipun tuha, batukan, tapi kalau hidayah Allah. Nah, ini pertama yang diingat kepada kita. Kita beribadah itu tentu diawali dengan hidayah. Apa itu hidayah? Apa hidayah? Harakatul qalbi lit ta'ah. Ada keinginan untuk melaksanakan ibadah. Padahal ibadah itu sulit. Seluruh rangkaian ibadah kepada Allah itu tidak mudah. Kada nyaman bahasa kita. Tapi kalau dapat hidayah Allah, nang tuha, hidayah Allah, nang batukan kawa puasa. Kawa puasa, si tuha nang batuk tadi, kawa puasa. Tapi kalau hidayah Allah, tidak ada. Ini yang patut kita ingat. Ketika salah seorang keluarga Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam meninggal dunia, menangis Nabi. Wajar orang kalau kematian itu menangis. Sebab Nabi menangisi keluarga ini, turun ayat Allah. Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha. Muhammad, Muhammad, tidak perlu kau menangis, kecewa, sakit hati. Kada perlu. Walaupun kau seorang nabi, tetap manusia. Walaupun kau seorang nabi, tetap manusia. Kau tidak bisa memberi hidayah kepada seseorang. Yang bisa memberikan hidayah itu Allah. Yang bisa memberikan itu Allah. Nah, jadi kita bila kada kaingatan bahwa jadi aku datang ke masjid, beribadat, kada ingat, tapaksa ujub kita. Asa sorang, ya kan? Asa sorang. Padahal diawali dengan hidayah, diteruskan dengan taufik. Ditolong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini adalah diawali dengan melatih diri ingat kepada Allah. La tatrukid dzikra. Jangan sama sekali engkau itu meninggalkan ingat kepada Allah. Jangan sama sekali engkau itu meninggalkan menyebut nama Allah. Li'anna umdatut thariq ila Allah. Karena ingat kepada Allah, karena menyebut Allah itu jalan untuk mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urang bila kada ingat lawan Allah, kada ikhlas. Kada ikhlas. Kita seluruh rangkaian ibadah kita itu dituntut keikhlasan. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisin. Tidak diperintahkan kamu itu, tidak diperintahkan kamu itu melaksanakan rangkaian ibadah kecuali mukhlisin, ikhlas. Urang kada kawa ikhlas kalau kada ingat dengan Allah. Kemudian pengajian malam ini merupakan tambahan ilmu pengetahuan dengan kita. Wa qala Syekh Abul Mawahib Asy-Syadzali rahimahullahu ta'ala, ayyuma afdalu. Berkata Syekh Abul Mawahib Asy-Syadzali, Ujar beliau, ayyuma afdalu, adzikru sirran au jahran. Mana yang istimewa, mana yang afdal kalau bahasa Arab. Kalau bahasa kita afdal itu artinya banyak kebaikannya. Bazikir itu sir, sir. Talinga haja kada mandangar, talinga kada mandangar, ilat haja kada bagarak, tapi hati ingat dengan Allah. Itu zikir sir ngarannya. Atau jahran, bazikir nyaring. Atau jahran, ilat bagarak, talinga mandangar. La ilaha illallah. Ilat bagarak, talinga mandangar. La ilaha illallah. Cuman sayangnya kita wayah ini mulai sudah bazikir bakurang, bakurang, bakurang zikir. Tadi ulun imbah asar, ada urang batasmiah di Banjar Indah situ. Habis ceramah tasmiah, handak badoa selamat, oh, sakalinya di kartas ada batahlil. Maka setengah 6 sudah, ulun handak ka sini batahlil dan doa haul. Oh, jar ulun, ada pesan sponsor nah, tuan rumah, tuan rumah, apa guru, batahlil kita. Kada apa-apa aja nang hadir, sadikit guru ai. Nah. Wayah ini pian kaya itu, sadikit haja. Tahu am di sini. Mulai kah sudah handak sadikit. Dulu, 50 tahun yang lalu, orang apabila meninggal dunia, malam pertama, doa arwah, doa arwah. Nang disuguhakan mukaddam. Quran 30 juz, tapi babagi sajuz sorang, sajuz sorang, sajuz sorang. Dulu. Wayah ini mana ada lagi. Mana ada lagi, mukaddamnya gin bisa hilang saku sudah. Adakah lagi nang bisi mukaddam? Munnya ada kada tabaca jua lagi. Ha. Ha. Ulun pernah ceramah bulan Rajab. Ulun ceramah bulan Rajab. Pas berbetulan final Piala Dunia. Final Piala Dunia. Lalu panitia ni baucap lawan ulun. Ini zikir namanya. Mendengarkan orang ceramah zikir, kebun surga. Itu tuh. Itu. Idza marartum bi riyadil jannati farta'u. Kalau kamu melewati dengan kebun surga, jangan diliwati, singgah, petik. Ujar sahabat, "Wa ma riyadul jannati ya Rasulullah?" Kebun surga itu apa? Ujar Nabi, "Majalisul ilmi, majelis ta'lim." Itu kebun surga. Sakalinya panitia peringatan Isra Mi'raj berbetulan final Piala Dunia. Nang Piala Dunia apa? Sipak bola. Rupanya tabagus sipak bola tu kalo. Baucap lawan ulun, akur ai ulun. Anu guru lah, jam ini bacaan satutumat haja. Kenapa jar urang? Pas guru tabaung final jar. La ilaha illallah. Ha. Bakurang. Jikir bakurang. Majalisul ilmi, wa fi riwayatin majalisud dzikri. Majalisud dzikri. Apakah bajikir itu nyaring nang bagus atau gimit nang bagus? Ini ilmu pengetahuan dengan kita. Lalu ujar sidin, "Walladzi aqulu bihi," menurut pendapat aku dengan jikir nyaring dan gimit itu, pendapat Syekh Abul Mawahib Asy-Syadzali, "Anna dzikra jahran afdalu liman ghalabat alaihil quwwatu min ahlil bidayati." Bahwa sesungguhnya berzikir, menyebut nama Allah dengan suara keras, banyaring, afdalu, itu lebih utama, lebih afdal, liman ghalabat alaihil quwwatu, bagi orang yang dapat menguasai dengan kuat, mengalahkan hawa nafsu. Kalau seseorang ini dapat mengendalikan nafsu, jadi bejikir itu banyaring, min ahlil bidayah, bagi orang nang mula-mula masuk ke hadrat Allah. Banyaring. Karena alasannya apa? Kalau kita bejikir nyaring itu menguatakan iman. Ujar Nabi itu, "Jaddidu imanakum." Jaddidu imanakum. Hanyari iman. Hanyari iman. Kita ni nang kawa, nang tahu, baju haja hanyar. Baju hanyar, sepida hanyar, rumah hanyar. Bagus kada? Oi. Sepida hanyar, bagus. Baju hanyar, bagus. Rumah hanyar, bagus. Bini pang hanyar. Wah, wah. Ada nang liut titik liur. Bagus dah. Baju hanyar, rumah hanyar, sepeda hanyar, semua hanyar. Iman buruk. Bah. Iman dihanyari jua. Ujar Nabi, mun handak hanyar iman, aksiru min dzikri la ilaha illallah. Babanyak menyebut la ilaha illallah. Itu Nabi, ujar ulama, biha yusbitul iman, biha yahsulul aman. Kanzik ayyuhal insan, la ilaha illallah. Ini bajikir mati-matian, hati kada ingat Allah, kada apa-apa. Asal menyebut nama Allah, kada ingat di Tuhan, kada apa-apa. Pamula macam itu, akhirnya bisa aja singgah. Itu pun dasarnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man amila bima alima," siapa mengamalkan pengetahuan yang sudah ada, "warasahullah ma lam ya'lam," Allah akan memberikan kepadanya ilmu nang inya belum paham. Bajikir ha dahulu. Padahal kita kan kalau sudah sampai ke jikir sir, ini kada awam lagi manusianya. Itu tingkatan kelas tinggi. Bacaannya nah, bacaannya. Wadzikru sirran afdalu. Berzikir sir. Ini melalui muraqabah. melalui musyahadah. Itu kada kawa itu, melalui musyahadah. Harus mengakui. Nah, kadang orang ada mengatakan, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Siapa kenal dengan dirinya, dia kenal dengan Tuhan. Nah, kita siapa? Begitu kita diciptakan oleh orang tua, lahir ke permukaan dunia, tidak punya apa-apa. Allahul ladzi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Allah yang mengeluarkan kamu daripada rahim ibu-ibu kamu. Kamu tidak punya apa-apa, punya mata tidak melihat, punya telinga tidak mendengar. Nah, nang maulah penglihatan itu Allah. Nah, ini dzikir sir, memusyahadahkan. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tasykurun. Kemudian sedikit demi sedikit Allah anugerahkan kepada bayi itu penglihatan mata. Allah anugerahkan sedikit demi sedikit pendengaran telinga. Ini nikmat besar. Ulun sering mengemukakan, melemparkan pertanyaan kepada jemaah. Bapak-bapak, mana piannya hakun banyak baduit, banyak baharta, mata kada melihat. Lawan kada banyak baduit, kada banyak baharta, tapi mata melihat. Hakun nang mana andika? Ui. Oh. Hakun banyak duit ya. Mata melihat. Ini nang kita miliki. Agar kita dapat mensyukuri nikmat yang telah dianugerahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musyahadah. Orang kalau sudah latihan, begitu membuka mata, ingat dengan Allah. Begitu membuka telinga, ingat dengan Allah. Kenapa? Itu mazhar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ma hadzal wujud illa musyiran lil ma'bud. Demi Tuhan, tidak ada sesuatu yang ada ini kecuali menuju kepada Tuhan. Orang kada kawa maulah melihat matahari, ingat lawan Tuhan. Itu zikir sir ngarannya. Kada ada bacaannya. Cuman musyahadah dalam hati. Inilah tanda Tuhan. Melihat langit, ingat lawan Tuhan. Orang kada bisa maulah langit. Ha? Melihat bulan, ingat lawan Tuhan. Nyamannya pang, nyaman banar. Ingat lawan Tuhan itu kalau ilmunya ada. Wallahi ma hadzal wujud. Ada sehat, ingat lawan Tuhan. Ada sakit, ingat lawan Tuhan. Ada untung, ingat lawan Tuhan. Ada rugi, ingat lawan Tuhan. Jabar haja, kada lain-lain lagi. Semuanya itu ciptaan Tuhan. Sekarang mazharnya Allah dalam diri kita. Dasar tahu Tuhan. Hati-hati tuh. Tuhan tuh tahu. Tuhan tahu. Cuman kadangkala manusia ini bersembunyi dengan manusia. Cuman manusia ini bersembunyi dengan manusia. Melaksanakan sesuatu yang dilarang Tuhan. Sedangkan Allah beserta mereka. Yastakhfuna minan nasi wa la yastakhfuna minallah wa huwa ma'ahum. Kadang manusia itu karena kurang latihan ingat kepada Allah, lalu bebisik, lalu bebisik. Unda aja ya, kadanya unda kada memadahakan. Ai maanggap Tuhan tuli kah? Bujuran tuh. Bujuran. Yastakhfuna minan nasi wa la yastakhfuna minallah. Mereka bersembunyi daripada manusia, padahal mereka tidak kelindungan dengan Tuhan. Wa huwa ma'ahum. Allah serta kita. Mun urang tu pian berzikir, ingat lawan Allah Ta'ala, asa ada Tuhan, asa parak Tuhan, kada wani bemacam-macam. Sampai Nabi mengatakan, kalau kau sedang bersendirian, jangan kau kira kau sendirian. Yang kedua, Allah. Kalau kau sedang berdua, jangan kau kira berdua. Yang ketiga Allah, dan seterusnya. Jadi bejikir nyaring itu bagi pemula. Nang pamulaan masuk ke hadrat Allah, biar ha kada ingat lawan Tuhan, tapi inya bejikir, lakui, lakui, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kada apa-apa. Itu bagus, sebab inya urang pertama, anggaplah urang awam. Wa dzikru sirran, bajikir nang gimit. Kadada bacaannya, hati haja. Bapahala ku, bapahala banar. Bapahala, pian kada mangga bapahala nitu. Fakum wa nadi ya wadud ya zahiran fi kulli syai. Wahai Tuhan yang nampak. Tuhan tuh nampak. Cuma nampaknya itu bukan zatnya yang nampak itu, asaru qudratillah, bekas kekuasaan Allah, bekas kehendak Allah. Mun kada dikehendaki Tuhan, kada terjadi. Bekas ilmu Allah, mun Tuhan kada tahu, tasalah maulah. Padahal semua ciptaan Tuhan tuh kadada nang tapapa hurup. Semuanya pas. Coba pian. Di kepala kita ini rambut kalau. Ini mazhar ilmunya Allah, mazhar kekuasaan Allah, mazhar iradatullah. Rambut di kepala bepanjang, pian. Supaya kita itu tafakkaru, berpikir. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Berpikir kamu dengan yang terjadi di antara langit dan bumi. Akhirnya kita pasrah. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Ya Allah, Kau ciptakan ini kada sia-sia, mengingat akan aku lawan kebesaranmu. Rambut bepanjang. Bulu mata kada. Bulu mata. Jakanya bulu mata ni pian kaya rambut, bapanjang, bapanjang, kada kawa besepeda motor pian. Kalimpanan. Bujur kah? Rambut bapanjang, gigi kada. Rambut bapanjang, gigi kada. Yakanya gigi panjang kaya rambut, bataring andika. Ya, gigi panjang kaya rambut, bataring andika. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Ya Allah, Kau ciptakan semua ini kada sia-sia. Aku sadar bahwa Engkau itu sangat mengetahui. Kalau kita yakin Tuhan tuh tahu, jangan macam-macam. Ini kena subuh kena nah. Tuhan tahu. Kita tuh ini zikir sir. Jangan handak kada bangun. Nah, jangan mendiskreditkan Tuhan. Napa ada ja kita ni kada daya upaya jua. Ini salah aliran. Nda kawa aja sudah. Mun Tuhan menghendaki kada puasa, kada puasa kita. Bah. Sebenarnya orang kada puasa lagi. Ya kan? Ya kan? Masalahnya puasa itu disuruh Tuhan. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Diwajibkan kepadamu puasa. Urang dulu puasa jua. Lalu kita menyalahkan Tuhan. Salah pemahaman. Nang kehendak Tuhan jua nang terjadi ya. Padahal dalam diri kita ini ada nafsu nang handak nyaman. Nah, bila puasa itu kada makan kalo tah. Bila puasa tu kada minum kalo tah. Kuning panjanak, kuning. Ada nang kada puasa, Tuhan disalahkan. Tiwas Tuhan mahandaki aku kada puasa, bungul. Ya tah, saurang nang handak kada puasa nitu saurang. Handak kada lapar, handak kada haus. Nah, lalu kan syariat menyadarkan kepada kita, jangan main-main. Kena ikam bila kembali ke hadirat Allah, masuk ke dalam kubur, datang amalmu. In khairan fa khairun, wa in syarran fa syarrun. Mun baik, datang nang baik, mun jahat, datang nang jahat. Kita saurangan, laki mati, bini tinggal, kadada harapan bini hakun dipatak. Ui, ui, obo, mun pian tu mati laki pian, hakun lah pian dipatak? Amun sadar aja sudah kita bujuran kok. Sugih banar, sugih banar nang laki, beisi motor nang dom nitu, nang mangkut batu bara ma 40 buah, beisi tungkang, beisi tungkang mangkut batu bara, beisi takbut. Ya mati jua pahabisannya. Nang bini ni manangis satumat haja. Nang bini satumat haja. Padang lakinya mati, kada lawas ah. Imbah mati nang laki, kawin sidin. Itu tu jar Sayyidina Ali, "Hei, urang mati. Ikam kah nang bekisah lawan aku, aku kah nang bekisah lawan ikam?" Ujar nang mati, "Kisahakan lawan kami, ngapa?" "Nah, mun ikam handak minta kisahakan lawan aku, rumah ikam sudah urang nang manungguinya. Harta ikam sudah dibagi urang, bini ikam sudah balaki. Selesai." Ini kisah nang ditinggalakan mati. Lawan kisah nang mati pang pulang mandangar. Ujar nang mati, "Nah, aku baucap haja lawan ikam, Li ai. Amun handak mati nang paling baik sangu, at-taqwa. Nang paling baik sangu takwa kepada Allah." Wayah ini kita menciptakan takwa itu, menciptakan, menggawi takwa kepada Allah, kepada Allah. Kemudian wa qala Syekh Abul Mawahib Asy-Syadzali, "Afdalu siyaghi dzikri lil muridi qaulu la ilaha illallah, ma dama lahu hawan, fa in faniyat ahwaituhu kana dzikrul jalati anfa'u lahu." Itu panjang pulang penjelasannya. Seabdal-abdal zikir bagi urang nang pamula itu la ilaha illallah selama inya masih perang dengan hawa nafsu. Kalau orang sudah dapat mengendalikan hawa nafsu, kaya itulah zikirnya, kada lagi nang macam apa, minggu dudi ai pulang. Demikian pengajian kita. Salah khilaf lebih kurang mohon maaf. Wallahul muwaffiq li aqwamit thoriq. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.